Nous sommes ici à Saint-Paul, sur ce pont de l'ancien chemin de fer qui passe au-dessus de l'étang de Saint-Paul. Et cet étang me fait penser à une histoire, je vais vous la raconter. C'est probablement la surface d'eau dont on parle le plus, et pour cause. C'est parce que c'est là, autour de cet étang, près de l'eau, que nos pionniers ont installé leur première maison. Et la chance ou la coïncidence a voulu que l'un des 3 premiers habitants, ils étaient bien au-delà du pont que vous pouvez apercevoir plus loin, s'est prénommé Jacques. Il y avait Jacques Maillot, Jacques Fontaine et Jacques Aubert. Et pour cette raison, on avait appelé ce quartier-là le Parc à Jacques, que beaucoup plus tard est devenu Camp Jacquot. Et Jacques Aubert était un botaniste, c'était un passionné des plantes, c'était un randonneur. D'ailleurs, la première fois dans notre histoire qu'on entend parler de tamarin de l'Inde, c'est chez lui. Il avait planté dans sa cour un quinconce des tamarins de l'Inde. C'est lui aussi qu'en 1711, sillonnant toute cette partie de Haut-de-Saint-Paul, notamment avec M. Louis Boivin d'Ardincourt, avait découvert du café, le sauvage de Bourbon. Ça, c'était une découverte majeure pour l'époque. Il y a d'autres personnages qui se sont illustrés et qui ont construit là autour de cet étang, donnant de noms des lieux-dits, de noms de rues. Je pense par exemple à la cadette, mademoiselle Radégonde. Ah, on a beaucoup parlé de cette jeune fille, belle jeune fille, attention, les yeux en amande de couleur verdâtre, les cheveux lisses jusqu'à l'oreille et bouclés jusqu'aux épaules. On l'appelait aussi la Radégonde. Et elle était réservée aux commandants au long cours, ce que nous laisse à penser que c'est la première prostituée reconnue historiquement dans notre histoire. Elle habitait là, près de l'étang. Nous arrivons vers les années 1850. Monsieur Desguigné de Lepervenche fait un voyage au Canada et à son retour, il a l'idée de changer les noms de certains sites et c'est comme ça que le Parc à Jacques est devenu Savannah.